Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай телевидениеһы. Студияла Руфина Хужахметова. Бүгенге сыгарылыш турында кыскасы. Ишембайда алга айрым ихтисад биләмәһендә тәүге етештерү предприятиеһы эшләй башланы. Исерек водительләргә карата яза көсәйтелә. Алтын туйҙар гөрләп үтте. Мин халкымдың сәскә күңеленән Башкортостандың халык шагыйре Рәми Гариповка 90 ел тулу айканлы саралар үткәрелә. Бил бирмәс батырдар Ишембай нефть колледжында. Ишембайда алга айрым икътисад биләмәһендә тәүге етештерү предприятиеһы эшләй башланы. Эшсе кием тегү фабрикаһының беренче производствоһына старт бирелде. Заманса автоматлаштырылган тегү фабрикаһы Аркада компанияһына карай. Ул елына 220 меңгә тиклем киң төрле эшсе кием етештерүгә исәпләнгән. Бында 800-дән ашу хезмәт урыны булдырылган. Эльвира Хәсәнова тегенсе булып 8 ел эшләгән. Фабрика асылу менән бында күсә. Эш урындарының заманса уңайлы булуы уга бик охшай. Предприятиегә мин килдем асылудан ук, беренче көндән ук. Был сферала 8 ел эшләймен. Минем должностым оператор швейного оборудования. Коллектив безнең тату, эш авыр түгел, еңгел дә түгел, уртаса. Аркада заманса автоматлаштырылган тегү фабриканың асылуына күп вакытта үтмәгән. Хәзерге вакытта кадрдар менән тулландыру эше дәвам итә. Укыту фабриканың үдендә алып барыла. Тәҗрибәле осталар яңа эшкә килгәндәрдә айрым детальләрне эшкәртү, кием тегү серләренә өйрәтә. Килгән укучылар өчен, укучы кызлар өчен бөтен урыннарда булдырылган, бөтен машиналар заманса, яңа мировой уровеньга сыккан машиналар менән эшләйбез. Кызлар өчен бөтен уңайлыктар бирелгән. Ял итәргә йылы аш булдырыласак, алдагы көндәрдә көтелә столовый асыла безнең. Әлеге көндәге килгән укучылар менән без ризабыз. Һаман да көтеп калабыз. Мин теләйем үземнең исемдән яхшы итеп белем бирергә, профессиональ белем бирергә һәм лайыклы итеп укытып сыгарып, ошо фабрика алып калырга. Аркада хезмәткәрләре авыллар 300-дән артык хезмәт юлын тап ошында башлаган. Барыһы ла үҙләре һайлап алган һөнәрләрен ярата. Аркада компанияһының заманса һәм автоматлаштырылган тегү фабрикаһында меңләгән комплект эш һәм махсус киемдәр итештерелгән дә инде. Көн һайын заказлар артканнан арта бара. Эш көстәрелә талап ителә. Әле предприятиегә тегү операторлары, технологтар, кырамалдарды көйләүчеләр, төргәктәргә һалучылар, контролерлар, йөк тиеүчеләр, йыштыручылар итешмәй. Хәнә Максутова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңалыктары. Башкортостан юлдарында искән килеш руль артына ултыру осрактары кәмемәй. 2021 елда Башкортостанда искән килеш руль артына икенче тапкыр ултырган 2000-дән ашу водитель кулга алына. Ишембай районы буенча уларның ханы 35. 2022 елдың 29 гыйнварыннан 4 февралена тиклем 162 юл транспорт вакыйгаһы теркәлгән. Руль артында искән килеш 5 водитель тотылган. Шулардан икәүһе кабаттан искән килеш. Барлыгы 13 механик юл транспорт фаҗигаһы. Рәсәй Федерацияһы Җинаят кодексының 264.1 статьяһына ярашлы кабаттан искән килеш тотылган водительдәр административ яза менән генә котыла алмай. Закон бозуларларды искәртү сарахы булган административ язаның уйландырмавы, куркытмавы билдәле. Ә бит искән килеш руль артына ултырган водитель башкаларның гомерен хәвеф астына куя. Статистика буенча үлемесле аварияларның яртыһында тап исерек водительдәр гаепле. Сәфәр хәвеф-хәтәрһез һәм үкенечсез булган өчен нибары аек һәм игътибарлы булу мөһим, дип искәртә водительләрне Ишембай юл хәрәкәте хәвефсезлеге дәүләт инспекциясының хезмәткәрләре. Сегодня с внесенными изменениями и ужесточением наказаний, максимальное наказание предусмотрено данной статьей ужесточено, начиная от штрафа от 300 до 500 тысяч рублей, заканчивая лишением свободы на срок до 3 лет лишения свободы, с лишением права заниматься определенной деятельностью на срок до 6 лет. Алтын той елдар ханауына бирешмәгән олы мәхәббәттең сагылышы ул.
Ярты быуат ғумыр бірге яшәү өсөн кешеләргә күпме сабырлык, түземлек, акыл, өмет, ышаныс кәрәк. 50 ел бергә узган ғумыр 50 көн кеүек тә булманы. Тиҙәр Ишембай районының Үргет Ҡол мәҙәниәт йортында үҙҙәренең алтын юбилейҙарын үткәреүсе парҙар. Парлы пешәҙең һәр йыллығы үҙенә күрә бер төрлө ҡабатланмаҫ байрам. Һөйөүҙә һәм татыулыҡта бәхетле оҙон ғүмер кисергән парҙар һис шикһеҙ ихтирам һәм һоҡланыу уята. Рафиҡ һәм Минсара Үмәрбаевтар Өтҡала ауылының иң матур ғүмер кисергән ғаиләләренең береһе. Бер-береһенә таяныс, терәк булып, бер-береһен ярты һүҙҙән аңлап, тормошто, кешеләрҙе, туғандарын яратып, хөрмәт итеп, ярты быуат ғүмер кисергәндәр улар. Тормош ауырлыҡтары алдында бирешмәй, һынмай, һығылмай, бергә бик бәхетле, бәрәкәтле итеп йәшәй был матур пар. 5 ҡыҙға ғүмер бүләк итәләр. Үмәрбаевтарҙың икеһенең бергә эш стажы 3 йыл. Икеһе лә хеҙмәт ветераны. Йәштәргә менә шул белем көс булғасы, уҡып белем арырға тырышырға кәрәк, һаулыҡларын нығытырға кәрәк. Илебеҙгә лайыҡлы кешеләр булып үсеү өсөн бөтәһендә эшләргә тырышырға кәрәк инде. Ата-сәһәл игътибар. Ата-сәһәне тоғрылыҡ, ихтирам итһеннәр, тоғрылыҡ һаҡлаһыннар, туған иленә булған тоғрылығын һаҡлаһындар. Туғандарды айырмай. Кеше алдында, иптәштәре алдында хур булмаҫлыҡ итеп, бер-береһенә ярҙамсыл булып, сәндәр генә тибеҙ инде йәштәргә бына шул теләк. Аҙнай ауылында ғүмер итеүсе Рәүҙәт һәм Минзилә Хәйруллиндар да был көндө алтын туйҙарын билдәләне. 50 тапҡыр килгән яҙҙы, ҡышты, йәйҙе бергә ҡаршылай улар. Шатлыҡтары ла, ҡайғы-һағыштары ла уртаҡ уларҙың. Иң мөһиме, арҡа терәр, сөкөрләшеп сәй эсәрлек яныңда кешең кәрәк. Улар был йәһәттән бик бәхетле. Бер ул, 2 ҡыҙ үҫтерәләр. 5 йән-йәнсәрҙәрен һөйөп туя алмайҙар. Йәшләргә әйтә һүҙем бар, йәшләргә әҙерәк әйтмәйенсә булмай. Мына шул беҙҙән өлгө алһыннар, йөктө бергә тарттаннар. Шул ваҡытта вис аларҙың бөтәһе лә мул тормошта йәшәйәсәкләр, вис килеп сығасаҡ аларҙың алға ҡуйған ниәтләре. Ғаилә ныҡлығының сере нимәлә? 50 йыл йәшәгән парҙар быны ябай ғына аңлата. Яратышу кәрәк әлбиттә. Ғаилә тату булһын өсөн иң беренсе аҡыл булыу и сабырлык. Шулайҙа иң көслө сифаттарҙың береһе эштән, эшләүсән, ғәдел, шул уҡ ваҡытта буласаҡ иптәшенә тоғро юлдаш булырға, кеше булырға тейештер дип уйлайым. Юбилярҙарға Өтҡала ауыл хакимиәте Ишембай район советы депутаты Илдар Хәйрулла улы Фатеев исеменән бүләктәр тапшырылды. Башҡортостан Республикаһы башлығы Рази Хәбиров исеменән ҡотлау хатын һәм иҫәлекле бүләкте Ишембай ҡалаһы һәм районы ЗАГС бүлегенең әйҙәүсе белгесе Әлфиә Хөсәйенова тапшырҙы. Алтын туй, бәхет йомғағы. Йылдар һынауына бирешмәгән олы мөхәббәттең сағылышы ул. Ярты быуат ғүмер бергә йәшәү өсөн кешеләргә күпме сабырлык, түҙемлек, аҡыл, өмөт, ышаныс кәрәк. Шуныһы шатлыҡлы. Районыбыҙҙа ундай өлгөлө, һоҡланғыс парҙарыбыҙ бихисап. Матур концерт номерҙары менән үреп алып барылған ҡотлау тантанаһы. Әле лә йәш, матур, бер-береһенә һөйөү тулы күҙҙәре менән баҡҡан ағай-апайҙарыбыҙға бер иҫәлек булып ҡалғандар. Хәнә Мәҡсутова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңылыҡтары. Башҡортостандың халыҡ шағиры Рәми Ғариповтың тыуына 90 йыл тулыу айҡанлы ҙур саралар үткәрелә. Ошо көндәрҙә Байғужа ауылының мәҙәниәт йортонда ла Кинйә Булат Байғужа ауылдары уҡытыусылары, ауыл ағинәйҙәре ҡатнашлығында сара үтте. Балалар шағирҙың шиғырҙарын яттан һөйләне. Райондың ағинәйе Сәсәниә Райля Ҡулмурҙина Өфө ҡалаһында Рәми Ғарипов менән бергә интернатта уҡыған ваҡытындағы хәтирәләр менән бүлеште. Халыҡ шағирына арнап яҙған мөнәжәтен әйтте. Әйтәйем, үҙем әйтеп бөтәйем, ни һуң икән киләсәк, унда кемдәр киләсәк. Шуның өсөн һуғыштыҡ, бергәләп ҡан ҡойоштоҡ. Халҡының ҙур исемгә лайыҡ булған шағиры тарих быуатында яйлап кына үҙенең эҙҙәрен һала. Был, әлбиттә, бик яҡшыға.
Заманына күрә Рәми Гарипов эзәрлекләргә милләтчелектә гаепләнһә лә, ул үзенең илен, ерен, табигатен яраткан, уга йыр җырлаган, уның табигатен, илен, халкын танлаган шагыйребез. Бүгінгі студенттар арасында білімге ынтылышлы, мақсатлы яшьләрдән күп булуы шатландыра. Ишембай нефть колледжыла һәләтле, тырыш студенттары менән лайыклы горурлана ала. Уку гына түгел, үзеңде төрле яклап үстерү өчен дә мөмкинлекләр бар колледжда. Ә тырыш студенттар буның менән файдалана белә. Бик күптәре спорт менән шөгыльләнә, араларында бына тигән көрәшчеләр дә бар. Теманы Хәнә Максутова дәвам итә. Безнең иҗади төркем бил бирмәс батырларны күнекмә вакытында тап итте. Көрәшчеләр менән танышабыз. Айнур Кинябаев милли көрәш менән 1-нче класстан ук шөгыльләнә башлай. Атаһыла, олатаһыла данлыклы көрәшчеләр була. Үйділі ұшы уку йортын тамамлай. Әрмі хидмәтінен қайтқас, 1 ел инде үйді хымақ дәртлі спортты яратқан егеттер менен шөгыльләнә. Уларды көрәш сәдәренә өйрәтә. Айнур Кинябаев ил кимәлендәге ярышта 2-нче, 3-нче урындар алуга өлгәшә. Өфе калаһы Кала округы хакимияте башлыгының кубогында 2-нче урын алып кайта. Ә Белилдәге Бөтәрәсәй инвестиция һабантуендагы турнирда ла 1-нче урын яулаган. Татарстанга барып кайттык. Горзаинск Зәй калаһына онда безнең 2 бала алып баргайнык. Бере 1-нче урын, икенчесе 3-нче урын булды. Яуланы. Уңышлар әйбәт, үзе йөрибез, шөгыльләнәбез. Зур рәхмәтләремне әйтәм килә Ишембай нефть колледжы директорына һәм дә минем белән бергә эшләгән үземнең тренерыма Зарипов Марат Газнер улына. Һәләтле тренерларынан укучыларла калышмай. Уңыштары менән һөендерә. Ишембай нефть колледжы командаһыла Башкортстан колледждары арасында 2 ел рәттән милли көрәш буенча 1-нче урын алып килә. Яуланган уңыштар тагыла дәртләнеп эшләргә көч бирә. Әлбиттә, был даими хезмәт күнекмәләр һөдемтәһе. Колледжда дәресләр тамамлану менән егеттәр спортзалга йыела. Һуң гына арып, талып кайталар. Шулай булгас, урам буйлап йөрергә вакытлары калмай. Бүтә ярышларда урын алам. Бигел 1-нче генә түгел, 2-нче, 3-нче һәлә була. Рәсәйгә сыккан ярышка булды. 4-нче урын алып кайттым. Булай Башкирияла 1-нче, 2-нче урын алып йөрим. Мин тренерларга зур рәхмәт. Чөнки алар көрәшә белмәгән егеттән нинди көрәшне китереп сыгардылар, өйрәтеп сыгардылар. Мин аларга бик күп итеп рәхмәт әйтәм. Алдагы ярышларымды аларга рәхмәт дип теләктәргә тырышам. Гали Турышев колледждан 2-нче курсында укый. 6-нчы ел инде милли көрәш менән шөгыльләнә. Яулаган иңүләре лә, уңыштары ла байтак. Мин бәләкәйдән көрәш менән шөгыльләнәм. Мин атам көрәшче, картам көрәшче. Ярышларда урын алам. Башкортстанда урын алган бар, Рәсәйдә урын алган бар. Гөлдә ярышларга йөрибез, төрле якларга. Төрле кубоктар, мактау кагызлары, рәхмәт хаттары. Уларның барыһы Ишембай нефть колледжында белем алган. Шул ук вакытта иң кирәкле спорт төре, милли көрәш менән шөгыльләнүче егетләрнең уңыштары турында һөйләй. Ишембайданнан республикала гына түгел, сит өлкә, илдәргә лә тарата улар. Хәнә Максутова, Алина Садретдинова, Захир Хәсәнов, Ишембай яңлыктары. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам. Киләһе очрашкандарга тиклем һау булыгыз. Thank you.